Gorthugher da, Elizabeth ov vy, ha trigys ov yn Kernow, ha Kernowes ov, ha my a gews an yeth Kernewek, Kernewegores ov. Ytho, my a dhallathas dyski an yeth Kernewek ha my neppyth a-dro dhe 7 bloodh, dell dybav. Yth esa ow mamm ow tyski Kernewek yn klassow nos, ha hi a wrug dehweles tre ha dyski dhymm hag ow broder dhe gewsel an yeth. Hag ena ow thas a wrug y dyski ynwedh. Ha ni oll a glappyas an yeth war-barth y'n chi, ha ni ow tybri war-barth taklow a'n par na, ystyn dhymm an holan, taklow a'n par na. Hag ni eth war-barth dhe lies darvos kepar ha Pennseythynyow Kernewek, restrys gans Kowethas an Yeth Kernewek, yth esa darvosow rag tus a vynnas dyski. Ha my a borth kov mos ena gans ow broder, ha gwari gans oll an fleghes erel, usi ow tyski Kernewek. Hag yth esa bagas bras ahanan y'n dydhyow na, hag oll an fleghes y'n dydhyow na re devas kepar ha my, ha nebes anedha ymons i ow kavos fleghes lemmyn, ytho henn yw an nessa nivel a dus ow tyski Kernewek avel fleghes a-dhyworth flogholeth. Ytho henn yw pur dha. An yeth a wrug merwel nans yw 200 bledhen. Mes wosa 100 bledhen heb tus ow kewsel an yeth avel yeth kemenethel, tus a wrug dastevi an yeth, ha dres an diwettha 100 bledhen, yth esa moy ha moy a dus ow tyski. Ha pan wrug vy dehweles a-dhyworth pennskol, wel, my a vynnas dehweles dhe Gernow ha gul neppyth, ny wrug vy godhvos pyth. Mes yth esen vy yn tyller ewn yn eur ewn, ha yn 2002, Kernewek o aswonys avel yeth sodhogel gans an Chartour Europek rag Yethow Leusys ha Ranndirel, hag yth esa rag kynsa prys bythkweth, yth esa fondyans, nebes arghasans rag an yeth. Ha rag henna, yth esa nebes sodhow nowydh dhe wul taklow gans an yeth, ha my o an nessa person dhe gavos soodh ow displegya an yeth. Ytho my o sodhoges an yeth. Mes, y'n dydhyow ma, wel, trigys ov yn Truru omma. Ha ny wrav vy oberi gans an yeth namoy, ny wrav vy dendil ow gober a-dhyworth an yeth, mes my a wra gul taklow kepar ha henna, haneth yth esov vy ow ledya Yeth an Werin gans nebes tus usi ow tyski Kernewek, ha tus nebes moy freth. Neb prys yma lies ahanan, neb prys nyns eus nebes mar vras, mes yma tus ow tos pub diw seythen rag kewsel war-barth. So my a wra ledya henna, hag ynwedh my a wra presentya towlen radyo an nowodhow war BBC Radio Kernow, so my a wra presentya henna, henn yw pur, pur dha, henn yw an unsel dowlen yn Kernewek war an radyo sodhogel. Yma towlen erel, mes henn yw marnas warlinen. Moy es henna, wel, my a ober yn penneglos Truru, hag yma kath dhymm, ow hath yw henwys Ted, hag yma karer dhymm, ev yw henwys Ross. So, yeah, henn yw oll dhyworthiv vy, dell dybav, ny allav vy perthi kov, prederi pyth aral dhe leverel. So, yeah, henn yw oll. Duw genowgh hwi.